Siala te hai Vestry-a inneina program hmang dinga hungtuhai popo in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin ka lawm cheu a nih. Kohran in dan ei nei a. Inneina dan hi dan khatna, dan hnina ti ang a ni ṭhin a. Dan hnina a hla luthai chu ei hriet a. Kohran dan khatna zawm loa, zui loa an ṭhuoia inṭhuoihai chu kohranin thununna thla 6 sung hi dan angin a pek a. Chu chu Pathien zarin ni dum taka anni khawm thla 6 hun sunghai chu an hmang zo ta leiin local committee kuoma nina an hung siem a, chu chu le inzawm chun vawituka inneina hi buotsai theina hi um a, lawm ei ti em em a nih. Ei program inhmang dan ding chu hi Pathien thu Bible chang tiema ṭawngṭaina ngen hung nei ka ta, chu chu zo chun kut insuina program hun ser hmang hmang ei ta. Chu chu zo chun hla pakhat sak nawk ei ta, chun keiin ṭawngṭainain vawisuna ei inkhawmna program chu ka hung suktawp ding a nih a. Chun inneitu tieng panga inthawkin fak le dawn ding thingpuihai khawm buotsaiin a um a, hi hi ei ṭhin a nih. Chu chu hun chu ei rengin chang tlak seng ding an mi sak a nih. Anni tieng pang khawm hun ei pek chuong naw ding a, keini ka hung lak zo khawm el ding a nih ti chu thil um dan ding, ei program ding ei zuk suklang hmasa ni raw se. Pathien thu tiem lang ei tih. Chun Lalpa Pathien chun mihriema inthawka a lak nakru chu nuhmeia a siem a, mihriem kuoma chun a ṭhuoi a. Hi zet hi chu ka ruhaia inthawka ru, ka taksaa inthawka taksa ngei chu a nih. Pasala inthawka lak suok a ni leiin nuhmei ti ding ning a tih, a ta. Chuleiin pasalin a nu le pa maksan a ta, nuhmei chel a tih. Chuongchun tisa pumkhat hung ni ta an tih. Pathienin a thu thienghlim ei tiem chu ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, Pathien hring, iengkim thaw thei Pathien danglam ngai lo. Vawisun hin Lalpa, nang chu thil iengkim siemtu i ni leiin, iengkim neitu i ni leiin ropuina le chawimawina kan inhlan che a nih. Inneina khawm hi Lalpa nangin san nei, inthuk taka, inril taka Lalpa mihriemin kan zuk sawi suok el ruol lo ding. Lalpa, ngaituona neia nangin i lo indin a nih a. Nuhmei le pasal, a chal le a pui, Lalpa, chuonghai chu pakhat hung ni ta an ta, chu chu inneina ti a nih a. Hi hi Lalpa nuhmei pasalna chungchang thua inhawi kan chenna ding el khawm a ni naw a. Lalpa, hi taksa dan taka ding lem chun intla punga khawvel hluosip dinga i tihai kan nih a. Chu chu taka dinga chu hmangruo poimaw tak a ni naw le kan inhmangai a nih ti Lalpa kan tarlangna dinga nupa Lalpa kan hei inkhawmna insang taka chu nuhmei pasalna thil dam lo ni a. Chuonghai po po khela chun Krista le kohran, mo neitu le mo, van beramte, Lalpa thisena an thlansa mo kohran chu Lalpa ropui takin ṭhuoi tumin lo um a ta, van sung lai hin inneina lo um ding a nih ti tarlangna khawm a lo ni a. Chuleiin chun a ropui kan ti em em a, hi thil ropui takin inneina i mi buotsai pek leiin i kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. Kohran khawma Lalpa chu chu fet takin, ursun takin Lalpa ti tak zetin a ngaituo a. Chuleiin chun dan khatna le dan hnina hai dam tiin kan lo siem a. Vawituk khawmin a dan hnina a, Vestry-a inneina, Pu Roger L. Faihriem le Ruthi I. Ozo hai Lalpa inneina program local committee-in a siem chu, Lalpa insung tieng pang le Lalpa hi local committee-a Lalpa inthuruola hei siem chu ditum tak a nih. Khawmuol chungchang thu a ni sien la, khawmuolna um lo mi ṭhuoi kai ta, lawmthu kan hril che a nih. Hi program kan hmang sung hin mi umpui la, i dit dan ang taka Lalpa, i malsawm hlaka thil kan thaw theina dinga i Thlarau Thienghlim buopna, umpuina, malsawmna, ṭhangpui ṭhuoina min dawngtir dingin Lalpa Isu Krista hmingin ka hung ngen che a nih. Tuhin, vawituka innei dinghai, Pu Roger L. Faihriem, nunghak la ti ngei thei, nunghak I. Ozo Siala te le a ngirpuitu dinghai, an ṭhienhai, Pi Rodi le Pu Zarzo Sanghai. suok pek hai sien la, inneina hun ser ei hmang ding. Inlang lo dinga thup iengkhawm a um nawh. Hriet lo dinga ip iengkhawm a um bawk nawh. Lalpa in a tih. Chuleiin Pathien hmingin kan dawn cheu. Pathien dan anga in innei hi a rem nawna a um am? Nang Roger L. Faihriem, Pathien hmingin kan dawn che. Pathien dan ang peia um hlun khat dingin, nunghak Ruthi Aiaw Zosela te i nuhmei dingin i nei nuom che am? Aw, ka nei nuom che. A hrisel khawmin, a hrisel naw khawmin, a hausak le a pasiet lai khawm, ama hi hmangaiin, chawimawiin, enkawlin, in dam sung po po a ta dinga ringum taka um tlat in tiem am? Aw, kan tiem. Nang Ruthi Aiaw Zosela te, Pathien hmingin kan dawn che. Pathien dan ang taka um hlun khat dingin, tlangval Roger L. Faihriem i pasal dingin i nei nuom che am? A hrisel khawmin, a hrisel naw khawmin, a hausak le a pasiet lai khawm, ama hi hmangaiin, chawimawiin, enkawlin, in dam sung po po ama ta dinga ringum taka um tlat in tiem am? Changtieng ve ve in che inla, tuhin thutiem inhlan sawkna ei nei ding a nih. Mawng neitu. Kei Roger L. Faihriem hin. Kei Roger L. Faihriem hin. Ka nei ding le ka pawm dingin. Ka nei ding le ka pawm dingin. Nang. Nang. Ruthi Aiaw Zosela te. Ruthi Aiaw Zosela te. Ka nuhmei dingin ka nei che. Ka nuhmei dingin ka nei che. Thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Ka thu i kuoma ka tiem. Ka thu i kuoma ka tiem. Kei Ruthi Aiaw Zosela te. Kei Ruthi Aiaw Zosela te. Hin. Hin. Ka nei ding le ka pawm dingin. Ka nei ding le ka pawm dingin. Nang Roger L. Faihriem. Nang Roger L. Faihriem. Ka pasal dingin ka nei che. Ka pasal dingin ka nei che. Tuta inthoka. Tuta inthoka. Thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Ka thu i kuoma ka tiem. Ka thu i kuoma ka tiem. Thusapi. Lalpa Pathien hmingin. Lalpa Pathien hmingin. Hi kutsebi hin. Hi kutsebi hin. Ka nuhmei dingin ka nei che. Ka nuhmei dingin ka nei che. Ti ka'n entir a. Ti ka'n entir a. Ka khawvel sum po po le. Ka khawvel sum po po le. Ka hausakna. Ka hausakna. Ka lungril po po. Ka lungril po po. Ka ringumna chun. Ka ringumna chun. Tuhin kan thuom che. Tuhin kan thuom che. Lalpa Pathien hmingin. Lalpa Pathien hmingin. Hi kutsebi hin. Hi kutsebi hin. Ka pasal dingin. Ka pasal dingin. Ka pawm che. Ka pawm che. Ti ka'n entir a. Ti ka'n entir a. Ka taksa. Ka taksa. Ka lungril le. Ka lungril le. Ka ngaituona po po. Ka ngaituona po po. I ta dingin. I ta dingin. Kan hlan che. Kan hlan che. Tlangval Roger L. Faihriem le nunghak Ruthi Aiaw Zosela te hai inneina thienghlima nupa ni dingin thu an lo intiem ve ve a. Pathien le hi taka hrepuitu dinga hmangai po po hmaa an thu hrilin, an ringumna thu hrilin thu an lo intiem ve ve ta. Chu chu kutsebi an inbuntirna le ka kutin a zawmna hi a puong a nih. Chuleiin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin an pahniin nupa an ni tah ti ka puong. Chuleiin Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Amen. Ṭawngṭai. Lalpa Pathien iengkim siemtu le iengkim indintu ropuina chawimawina kan inhlan che a nih. Mihriem hi Lalpa ringum lohai kan ni a, kan thutiem khawm kan ringum naw ni sien la khawm nang ruok chu Pathien ringum Lalpa danglam ngai lo i ni leiin, i hril ta chu i thaw hlak a, i tiem ta chu sukdanglam ngai lo, sukpuitling hlak Pathien i ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawituk hin Lalpa Krista kan unauhai, Pu Roger L. Fairiem le Pi Ruthi I. O. Zosele te hai chun dam sunga dingin Lalpa ringumna thu an intiem a. Lunginsiet takin an ringumna thu intiem hi Lalpa nangma hminga intiem an ni leiin nangin sukhratin an thutiema ringum thei dingin ṭhangpui dingin kan hung ngen che a nih. Chuongchun Lalpa nupa ditum tak an hung ni a. Lalpa rila ra malsawmnahai le sungkuo indina, Kristien sungkuo ṭha tak an indina, kohranahai khawm Lalpa ni sien la, khawtlanghai khawm ni sien la, hnam ta ding chen khawma malsawmna tam tak le ropui tak an Lalpa petu, Lalpa an hung ni theina dingin, lunginsiet takin hi nupahai hi Lalpa nang malsawm dingin ka hung ngen che a nih. Taksa hratna hriselna inthuom la, Lalpa an sinthawna khawm sukpuitling pek la, Kristien sungkuo ṭha, mihaiin an zuk en khawma tlang sipa khawpui um thup hmang thei lo. Ringtuhai chu Lalpa khawvel var danglam tak el kan ni a, hnuoima chi kan ni ang hrima Lalpa, tam tak Lalpa hung ra suok a, chu chu taka inthawka chu Lalpa midang tam tak khawma malsawmna an ni nupa, an ni sungkuo inthawkin Lalpa an dawng theina dingin le a tawp taka chu i hming a hung ropui theina dingin lunginsiet takin malsawmna tam tak an vur a, an ni hung hmanga hung chawimawi dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan hung ngen che a nih. Amen. Mo neitu a hmasa takin Pu Roger L. Fairiem. Chun mo Pi Ruthi I. O. Zo. Chun mo neitu a hre Pu Zarzosa Tulot. Mo ṭhen Pi Rodi Tulot. Minister Reverend Michael Z. Zote. Tuhin Pathien inpakna hla pakhat la sak ei ta, chu chu zo chun nakie ta ei hril ta ang khan, keiin ei hun vawituka mi chu suktawpna ka hung nei ding a nih a. Leiin, tuta program hin, taka keini suk hmasa kan ta, suk hmasa ni kan ta, chibai nuomhai, malsawmna inhmu nuomhai ni ta. Chun refreshment vawituka buotsai hun chu ei chang ching ding ti chu ei lei hril nawk ni raw se. Awle, ei rengin ngir ei tih. Ei rengin ngir ei ta, ei pa. Lalpa chu Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, ṭawngṭai mi hmangtu Pathien i ni leiin i kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. Amen. Lalpa kan ṭawngṭai a, chun Lalpa nangma kan innghat a. Vawisun khawm hi dar 7 a chanve a program kan hei siem chu hi khawm chau poi tu khawm hi Lalpa program na khawm chu a tawp chen i kut khat mi ṭhuoi a, malsawmna tam tak le lawmthu kan hung hril bawk che a nih. Amen. Tuhin Lalpa anni innei tharhai, Pu Roger L. Faiphim le Lalpa a nuhmei, Pi I. O. Josie le tehai bak ni lo, hi taka hrepuitu dinga hung hlan khawmtuhai po po khawm hi Lalpa, in khata nu dam, in khata pahai dam an nia. Chuleiin chun Lalpa lunginsiet takin sungkuo nei seng, intin seng, nangma zara kan ni leiin Lalpa ditum taka malsawmna chang a, hmate kan fe pei theina dingin nangin ṭhangpui dingin, Lalpa nangin umpui dingin i malsawmna an ta dingin ka ngen ka ṭawngṭai bawk a nih. I mi ṭhuoina po pohai leiin a tharin lawmthu kan hung hril nawk che a nih. Vawisun Lalpa kan program hi kan hei zo ta. Tuhin ṭina hin Lalpa fak le dawn dinghai khawm refreshment buotsaina um a, hi kan changin kan fak ding a nih a. Changtuhai ta dinga Lalpa damna hriselna hun chang theina dingin lunginsiet takin Lalpa mal mi sawm pek seng dingin ka hung ngen bawk che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Pathien Thlarau Thienghlim pawlna keithuoina ditum tak chu vawisuna inneituhai le hrepuitu dinga hunghai po po kuomin a thara suknungin hung um pei raw se. Amen. Awle. Keini suk. ṭhienpa hi. Ṭhiennu. Inneitu tienga inthokin zan tieng ruol ṭhahai le sung le kuo, u le nauhai, pi le puhai le bu fak tlangna rawta um ang tak khomin vawizan hang ṭan theiin Pathien hun ṭha mi hang pek a, hi khawvel ei chengna kar sang chu ei program siem khom ei zui thei naw tam tak el, harsatna chi tum tumin a mi tlak buokna a lo um hlak, amiruokchu vawisun ei program po po el Pathienin mi ṭhuoi a, zan inkhawm chena khom Pathienin a mi la ṭhuoi ding a nih. Chuleiin kei khom hi hmuna conductor dinga le bu fak ṭawngṭainahai le Pathien thucha tawite hrilna hun pekin ka hung um hi ropui ka ti a, ka lawm tak zet a nih. Chuleiin vawisun hi darkar minute tlawmte hun ei nei sung hin lungril le ngaituona ti tak zet a ṭhang ding le vawisuna kohranin dan a siem anga innei ṭhahai khom Pathien hminga ei lawmpuina le Pathien hminga ei ṭawngṭaina vawisun program hlawtling taka ei hmang el khela program hun tawite hun ser ei hmangna ding hin, ṭhahnem ngai taka ṭhang tlang dingin ei la infiel thar ni sien. Le vawizan nakie ta inneituhaiin a hril angin bu fak tlangna nei ta, vawizan hin anni khom an inkhawm ngei ding a ni bawk a, dam a ni phawt chun inkhawm ngei ei ti hlak a, chuong ding chun inkhawm hun kha dar 6 chu program chu hre zingin hun ei hang hmang ding ni sien la. Ei hun hmasa taka Pathien kuoma ṭawngṭaina keiin ei ka ti, ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi lunginsiettu le kan chunga zangaitu Pathien, vawisun ni chen hi khawvel harsatna le beidongna tam tak kara khawm kan ṭawngṭaina le kan hnina i mi ngaithlak a, vawizan hin hi kan unauhai kohran indan a siem angin vawituk innei ṭhatnahai neiin, zan tieng lawmna hieng chen chen nangman i ṭhuoina leia u le nauhai, pansak pantlang, pi le puhai, ruolṭhahai bu fak tlangna hun program a siem ang takin vawizan a hun le hmun i mi ṭhuoi tlung leiin kan lawm a nih, lawmthu tharin kan hril che. Hi program hun tawite kan hmang sung hin nangin i thucha kan hrilna ding le, a naw leh insung tienga inthawka hril nuomhai hril dinga hun ṭha i mi pek hi, nangin a bul i mi ṭanpui hi a tawp chena iengkhawm buoina le harsatna um loa tlung le ṭha taka kan hmang theina dinga i thilthawtheinain mi huma mi ṭhuoi thar nawk dingin i lunginsietna i zangaina tharin kan ngen che a nih. Amen. Kan suksuolna ruok chu mi ngaidam dingin, kan lawmthu hrilna le kan hnina i lunginsiet taka mi ngaithla peka mi dawn nawk dingin, suol inthuka min thlantu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Le ei ti tang khan, hi inneitu tieng ina pa tak taksa hrisel nawna leiin ngir sawthai le ngirhai khawm harsa tia, ina nu Pi Lalzohnemin hun nei hmasa tak a ta, chu zoa a hun i zir ang peiin hun ei hang hmang ding ni sien la, keiin hun tawite ama zo hmang bawk ka ta, ṭawngṭaina an ta dingin, vawisuna Roger le Ruthi a ta dingin ṭawngṭaina neiin, ei fak ei dawnhai inhlanna neiin hun hmang ei ta, chuong chu ei hun hmang dan ding sien la ṭha de. Tuin inneitu tienga inthawkin Pi Zohnem ei ko ding a na, hung ṭhung kai pe ro, a hma tieng sukbit ei tih. Le Pi Zohnem hun hang peng ei tih. Vawituk zingkara inthokin Pathienin a mi ṭhuoi a, hi sun ni tlakin, hi thlai sungtuhai khom ni sien la, local tienga thaw ding ṭul le poimawhai khom felfai takin ei hang zo a. Vawisun nia hi hun kan nauhai kut insui ṭhatna hun ei hang hmang theina hi Muolhoi ICI Local Committee-in kan hnina le kan beisei ang taka an mi pawm pek a, iengkim program phuisui taka an mi hmangpui leiin Local Committee hai chunga a hmasan lawmthu kan hei hril ni sien la. Chun hi kan nauhai an innei a, mihriem hi lo indit a, lo innei khom ni inla, a mi nei, a mi petu um a ni a, Pathien le a nu le pa chunga khom a hmasan lawmthu ka hei hril ni sien la, kan inrimpui khom ni lo, nau fel tak le ṭha tak el, nau dinga an mi hei pek sawmna hin, Pu Lalkhawngir le Pi Lalrimawi hai chunga khom lawmthu ka hei hril ni sien la. Chun vawisun ni hin mipui hun intep tak kara tam bek bek naw inla khom ei infielna anga mani ṭul le poimawhai maksana in mi hung pekna hin, hungtuhai po po chunga lawmthu ka hei hril ni sien la. Chun hi program phuisui taka mi hmangtir, mi hmang pektu ding le mi keihruoi pektu dinga ruot lawk, annawleh chuong taluo program ei hang siem khom ni naw sien la khom, Upa Hmangneikam hai sungkuo nupain kan fielna ang taka hi conductor sin, a bul ṭana inthoka tawp chena mi keihruoi dinga an mi hei pawm pekna hi anni sungkuo chunga khom lawmthu kan hei hril ni sien la. Chun an ṭhienhai hi an nupa pa inṭhienin an lak a, an ruolhai ve ve an ni leiin anni khom sin poimaw tam tak maksanin an ṭul an poimawhai a thaw ding tam tak nei sien la khom, ngai poimaw taka Zarzosang le Rodi-in kan nauhai ṭhien dinga an hung inpekna hi ropui le hlu kan ti a. a lungril takin an chunga khawm lawmthu kan hei hril ni sien la. Chun hi vawisun ni hin kan nauhai, keini khawm nau nuhmei pali, nau pasal pathum kan nei a, ama hi chin tak a ni ta a. A nuhmei lawm ni annawleh a nuhmei neina an kut insui ṭhat ni hin, kan thei ang anga fak le dawnhai buotsai ve inla ti a, sungkuoa kan lo ngaituona chu a sawngtu ding an ṭul a, chu laia chun far le makhai sawl takin, sinhai hnesaw takin an mi thaw pek a, thlai sawngtuhai, bu sawng le hme sawngtuhai chunga khawm lawmthu kan hei hril ni sien la. Chun vawizan huna hin an hnik tam, an hnik naw tam, vawizana hi ina hung leng luttuhai po po inhnik tak le khawp le thlai taka kan ruoi siem hi mi kilpui dingin kan hei fiel bawk cheu a nih. Chu poa chun ka hun ka hei hmang zo ni raw se, ka lawm e. Lawm a um. Le, vawituk inthawk khan chu pu a tawp ta bawk a, tlangval a tawp ta bawk a. Vawisun inthawkin pu ei ti ṭan ding an ta ding a. Pu Roger L Faihriem. A ti hmasa pawl tak khawm ka inel thei ka lawm khawp el. Pi Ruthi I O Zo. A pahni lo lo nei ti lang ṭha awm e. Tuhin Roger-in hun tawite a hmang nuom leiin hun ei hang pek ni raw se. Hello. Le, inphalam um hle sien la khawm. Hi vawisuna keini kan ni, kan chanpuol bika puon ei hang siemna ngaina taka ngai poimaw mi hung pektuhai kan nu khan lawmthu lo hril sien la khawm, kan nupa inthawkin thar takin lawmthu kei hrilin kei lawm lut thar nawk cheu a. Hril ṭul dang poimawhai chu kan nu khan a hung hril ta tho a. Hi vawisuna hi ei hun ser hmanga hin remchanga lain kan nupa hin thil thaw nuom kan hei nei a. Insung thil ni sien la khawm, ruol ṭha lainat fe khawmtuhai khawma in mi hrietpui hi kan hang nuom leiin hi hun hi kan hung inchu a nih a. A hmasa taka nupa a mi siemtu Pathien chunga lawmthu kan hril a. Chun chu el khela taksa rama hieng chen mi lo enkawl a, hmangai tak le dit taka mi ṭhuoi a, mi sukpuitling hieng ang hai chen phak thei ding ngirhmuna mi siemtu nu le pa ṭha tak tak kan hang nei lei hin kan lawm em em a, kan lawmthu hi ṭawngbau ela kan hang inzawt seng a ni naw leiin, chawimawina thilpek inhlan kan hang nuom a, tuhin a hmatiemin kan hung nei ding a nih a. A hmasa taka ka nu le ka pa hming sukpek hai sien la, kan lawmthu hi ṭawngbauin kan hril seng la, chuleiin chun vawisun nia fe khawmtuhai mi hrietpuina in kan nu kan pahai chunga hin kan lawm hle a, hieng chen hmangai tak le dit taka an mi enkawlna hin lawmthu ṭawngbau el ni loin hi Hmar Thangsuo puon ngeiin hang insiltirin lawmthu kan hung hril a nih. Chun ka zuk suklang ta ang khan, vawisun hin Pathienin kawppui ṭha tak el, dam sunga hringnun inthlawn dingin kawppui ṭha tak el a mi pek a, ka lawmthu chu nupa pumkhat kan ni inthawk khan kei chu ka lawmthu hi a tawp thei naw a. Nisienlakhawm a hringtu hieng chen a lo chawi lientu a nu le pa, ka nuhmei khawm an chunga hin ka lawm em em a, ama khawm a lawm a. Hieng chen puitlinga ṭhuoia, hieng chen phak thei ding ngirhmuna a hang um hi vawisun ni hin Pathien le mihriem kohran hrietpuiin pumkhat kan nina mi la hmu pek thei le taksa rama an mi la hang um pekna hi kan lawm a. Hma tieng peia khawm hriselna le damnain inthuom sien la ti chu ditsakna ka hang inhlan ruol ruolin hi tarpi tarpu ṭha tak el kei ngei khawm ka mimal a ding ka hang hmuna hin lawm um ka ti ruol ruolin kan nupain chu chawimawina chu kan nu kan pa ka tarpihai kan hang inhlan nuom ve a, mi hung sukpek hai sien la. Lawmthu hi hril seng lo mimal tin hin kan batin kan hang inhriet a, amiruokchu vawisun nia ka zuk ti ta ang khan insung program a ni ang khan lo inhriet thei mei ta. Insunga nakie ta ka nu'n a lo suklang ang khan taksa rama a naupang tak ka ni a, u hi nuhmei pali pasal pahni ka nei a, u reng pasari laia taksa a naupang tak ka ni a. Tuhin ka farhai chu pasal neiin, hmun dang danga khawsain hringnun an hmang bek a. Chuong laia chun a bik takin hi insunga hin tukhawm inṭhe um loin pumkhatin, hmunkhatin, insung hmunkhata kan la cheng hmunkhat a. Chuong laia chun a bik takin lekha inchukna ni sien la, thilthawna kawng dang dang hai kil le kap thlanin fena hungna hai kan nei a, Pathien malsawmna chungchuong dawngin chuongchun fena hungna hai nei khawmin mikhuol anga um loin innghatna ding hmangai taka mi lo bawisuomtu ding. Vawisun hin a khuo khawm a sawt a. Vawisun hin a bik takin kan u reng laia upa tak kan unu Doctor Janet le a pasal hi ka ta ding chun ka nu le pa ang thluk an nih a. Vawisun hin taksa rama ka nupa Pa Meilan chu thla hmasak lai khan fama mi lo changsan ta, vawisun nia hi hun hi hmu theiin um ta naw sien la khawm vawisun hin a nau le a nuhmei ka u eini lai an hung ṭhang thei hi kan lawm a, an chunga hin lawmthu hril seng lo kan bat a. Vawisun hin taksa kan upa khawm hi hang um ngei sien la, hi hun hi hmu sien la, kan hang nuom hle a ni sien la khawm Pathien remruot e dang ruol a ni naw a, thla hmasak lai khan fama mi lo changsan ta a. Ka tleirawl lai, ka tlangval lai an nina haiin khawsain kei khawm ṭulna pawimawna hai neiin ka lo um hlak a. Chuong huna hai chun hi nikhuo ding hi a mi hrilpui hlak a, a hlak hla thei em a, a phur thei ta lo a. Nisienla vawisun hin Pathien remruot a ni ta, a lo hmu thei ta naw a. Nisienla khawm vawisun hin a nuhmei le a nau eini lai an um a. Hi kan lawmthu hi ṭawngbau el ni loin anni khawm hi chawimawina lawmthu hrilna kan hang nei nuom a. Ka nunu mi hung sukpek sien la lai hin Doctor Janet. Ka ti ang khan u reng tam kan nia. Ka far dang hai an fel naw a, an ṭha naw a, ka chunga hin thil an thaw naw ka ti naw. Amiruokchu an phu seng a, chuong lai zing chun hang thaw bik kan nei hi mi lo hrethiem hai sien la. Chun insung thila ka nakie ta ka ti ang khan u reng pathum pasal kan um a, vawisun ni hin in hmun khat a cheng hmun khatin inṭhena la um naw a. Guwahati hmuna kan upa Jacob a family le an um a, vawisun ni hin ṭhang nuom hlein um hai sien la khawm vawisun hin eini lai an hung ṭhang thei naw a, an nauhai exam buoi leiin. Nisienlakhawm anni chunga khawm hin lawmthu kan hril a, Guwahati hmunahai sin ṭulna le thil dang dang ṭul poimawna ei fe changhai hin inpui taka neiin an inahai kan hang innghatin thil ṭul poimawhai thawin annin an mi bawisawm hlak a. Chuleiin anni chunga khawmin kan lawm hle a, vawisun hin eini lai mi um pek thei nawhai sienlakhawm anni khawm an chunga lawmthu hrilna in chawimawina thangsuo puon insil ngei kan nuom a, amiruokchu an um remchang naw a, ṭawngbauin hang zo el ei ta, kha chu keiniin a ṭul angin insunga kan lo thaw ta ding ni sienla. Chun kan upa Doctor Solomon le Pi Fidelia an nupa hin hi lai hmuna hmun khatin kan chengin insunga hin nupa chan tak chanin kawng iengkima hin nau anga enkawlin anni khawmin an mi umpui a. Ṭul poimawna iengkima inṭhangpuituin kan chunga hin an ṭhain an fel em em a. Kawk ṭulna mi kawkin, hril ṭulnahaia mi hrilin, chuleiin vawisun ni hin anni chunga khawm tiem seng lo bat kan neiin lawmthu kan hril a nih ti chu vawisuna fe khawmtuhai hriet dingin kan hril a. Chuleiin chun vawisun ni hin an nupain um thei nawhai sienlakhawm sin ṭulna leiin kan unu chu tuin a sin thawna hmuna a lo fe a. An pa um a, amain mi lo hung dawng pek el sienla, Doctor Solomon hi laiin mi hung suok pek sienla, an nu um remchang naw sienlakhawm, a aiin, an pahnia aiin aman mi lo dawng pek ding a nih. Le kha po a khan kan nupa inthoka thaw ṭul le poimaw kan ti a, hun kan hung lak chu kha chen kan hang hmang zo ni raw se. Ka lawm e. Le lawm a um. Program dang le insung tieng inthokin iengkhawm inhriettirna dang a um naw leiin, tin hei fe zung zung inla, hun nei nuom sung le kuo iem tawk chin um ka ring a. Amiruokchu iengkhawm inhriettirna um naw leiin, hma tieng fe pei lei ti. Vawizan tieng hin Pathien thu Bible tiema mal khat mal hni vel hun tawite sung hril dinga ti ka nina angin vawizan hin kei suklang nuom Pathien thu um a. Taksa ram taka chun hi Ruthi khawm ni sien, Roger khawm ni sien, taksa thila ding chun kei infui ruol le kei a hril ruol chu an ni naw a. Amiruokchu Bible-in a mi hrilhai hi tawite hril nuomna kei nei ve a nih. Chuleiin vawizan tieng hieng u le nau sung le kuo ei inkhawm ta rau rau hin chu, anni ta ding el chau ni loin ei renga ta dinga poimaw le ṭul Pathien thu tiemin ei ngaithlak ding a nih. Khawvel thila ding chun kan fui thei naw a, annawleh an zawm ding le an thaw ding ka hril thei naw khawmin, Pathien thuin a mi hril hi, ka Bible tiem hi infuina thu ropui taka mi lo ngai pek ding khawmin ka ngen nghal bawk ni sienla. Korinth khatna bung 7 chang 11-na thu hi kei tiem nuom a nih. Chun inneisahai kuoma chun thu ka pek, keia pek ruok chu ni loin Lalpa pek a ni lem, ti hi kei tlang nasa a nih. Nuhmei chun a pasal ṭhe naw raw se, nisienlakhawm a ṭhe nghal nghal chun pasal nei ta loin um law law raw se, annawleh a pasal le bawk inrem nawk raw se. Chun pasal chun a nuhmei chu ma naw raw se. A tawi ren rawna chu inchik ding le zawm ding a va zuk tam de ti ka ngaituona a um a. Korinth khuoa mihai kuoma tirko Paula'n lekha thawnna chun inneina thu khawm tam tak a ziek a. Tuta ei tiem kher naw khawm, ṭha tak tak nupa nun ding le um dan dinghai, taksa khawsak dan ding le Pathien rama khawsak dan dinghai khawm tam tak a hril lai zingin, vawizan tienga hi hun kei changna inthoka ka lungrila um tak el chu, inneisahai kuoma thu ka pek a nih. Vawisunin anni el chau ni loin, Vawisun anni khawm zingkar khan kohranhai hrietpui le Pathien hriet le pastorhai hmaa thi hma khata inṭhe lo dinga thutiem neiin innei ṭhatna neiin an um a. Chu el khela vawisuna nu le pa hungtuhai popo khawmin Tirko Paula'n Korinth mihai kuoma lekha a thawnna chun, inneisahai kuoma chun thu ka pek a ti a. Keia pek a ni naw a ti a ni hi. Within bracket-a, keia pek ruok chu ni loin Lalpa pek a ni lem a ti a nih. Pathien thu, Tirko Paula hin a zuk ṭawng tam lei am a ni naw le, a Bible hi zuk ziek sei met ka ta tina leia thu a pek chu ni naw ni hi thu hi. Keia pek ruok chu ni loin Lalpa pek a nih a ti. Chuleiin vawisuna hi ei unauhai, Roger le Ruth-i khawm innei dinga Pathien ruot le Pathien thutiem sa ni, amiruokchu Tirko Paula'n Lalpa mi pek thu ka hril a nih ti hi ṭha ka ti em em a. Lalpa pek, Lalpa remruot anga nuhmei pasal inneiin vawisun ni chenin khawvel a tungin ei fe pei a. Hma tieng ei sawn pei chu a nih. Chu zing laiin vawisuna ka Bible tiema khan, Pathien Lalpa i ruot a ni leiin nuhmei pasal innei ding ei na, amiruokchu inṭhe mei mei lo ding ti a nih. A tlang tieng ziek dang ei tiem chun, nuhmei lu chu pasal a na, pasal lu chu Krista a nih ti a. Ṭha ka zuk ti thar a nih. Nuhmei lu chu pasal a na, pasal lu chu Krista. Indawt peiin a hril a. Chuleiin vawizana inkhawmtuhai popo le hi te, ngaithlatuhai popoin ei hriet ding le ka lungrila um dan tawite chau ka hril ding a nih. Sawt lo ring naw ro. Nuhmei hi nupa ei hang ni hin, ei inhmangai hle a, ei indit hle a, innei dan ding ei ngaituo a, innei a, nuhmei pasal nupa ei lo ni. Amiruokchu khawvel a ni lei hin a kar chang chu inrau sawk chang hi a lo um hlak an chu. Annawleh ṭawng tam mang lo a, a ri se rak lo a, inhriet thiem nawna hai dam hi khawvela chu a la um ding a nih, um pei ding bawk a nih. Amiruokchu chuonghai popo hne theina chu ka nih, ka hei hril nuom chu. Nuhmei lu pasal a na, pasal lu Krista a nih ti chun, hieng ang takin khawsa hlak ro, vawisuna, vawizana ka hei hril nuom tak el chu. Nakie ta ka ti ang khan, inchukna tieng le thiemna varna tienga chun iengkhawm infui ding ka nei naw a, amiruokchu Pathien thuchah ruok chun vawizan hin hril ding ka nei a nih. Pasal lu chu Krista a nih a ti a. Pasal lu Krista a nih. Kristain, Pathienin khawvel a hmangai pek pek a, a naupa kha neisun a pek a, a ti a. A hmangai leiin a naupa neisun a mi pek a, chu ringtuhai chun chatuona hringna ei nei a. Chuong ang takin Krista, pasal lu chu Krista a nih tia, nupa khawm inhmangai tak le inlainatu taka inenkawltu ding le induottu dinga, hi taka Tirko Paula'n Korinth mihai kuoma lekha thawnna le a lo ziekna ang hin, vawisuna u le nau pansak pantlang ruol ṭha inkhawmtuhai popo hin ei zawm ding le ei sukdik ding chu Krista pasalhai lu ni si chun indawt pei a, nuhmei lu pasal, pasal lu Krista ti si chun, kei Isu Krista hmangaina inṭawmpuia nupa nun hmang dinga a mi fuina hi ṭha ka ti bek bek a nih. Kei khawmin ka hringnuna dingin nasa takin ka ngaituona um. Vawisunin khawvel a harsatna le an hawina le a rinumna, annawleh a hlimumna le ei lawm lai ni khawm tawng dingin Pathienin nupa ni dingin a mi buotsai a. Chuonga khawvel hmang dinga mi siem zing lai hin, pasalhai lu chu Krista ni si chun vawizana inkhawmtuhai popo hin a nei ta sa le vawisuna inneihai khawm ni sien la, Krista hmangaina inṭawmpuia nupa nun hmang dinga a mi fuina hi vawizanin chu zawmtuhai chu nupa inhnar um le mi inhnar um tak chu ei lo ni rawp hlak a nih. Chuleiin, pasal lu Krista nen Krista hmangaina inṭawmpuia nuhmei pasal neia, nau le te neia, sung le kuo inenkawl dinga a mi fuina hi eini khawm Kristien sungkuoa seilien ei ni si chun chu dan zawm ding le chu nun zawm ding chun tirko Paula'n Korinth mihai kuoma hin a ditsak bek bek a nih. Chuleiin vawizan eini ta ding khawmin, einihai ta ding khawmin a mi ditsak bek bek a nih ti hi. A vel a vela nupa nun dan ding, nupa khawsak dan ding, a naw leh kawng tinreng a hrilna khan, Krista lua ei nei si chun ama hmangaina inṭawmpuia sungkuo indin dinga a mi fuina hi vawizan hin ei lungrilin, ei ngaituonain, an khawmtuhai popo lungrila Pathienin a thu mi hril pek sien la, lawm um tak zet a nih. Chuleiin vawizan hin hmangaina thu, a naw leh nupa nun khawsak dan ding ka ti ang khan, khawvel thila anni khawmin an nupa pain ziek dang dang, mithiem ziek le a Bible-a ziek dang danghai an tiem sa le an lo, a vel a vel an lo en sa sa ka ring. A naw leh khawvel thil taka khawm khawsak dan ding, um dan ding ti hai khawm tam tak hre tang an tih. Pathien zarin ka lawm em em a, ṭhen tam tak nupahai hi chu khawvel iemani a harsat a rinum khawm dawn bek lo, nupa a innei hi tam tak ei um bawk a. Anni chu Pathien zarin ka tlangval lai, ka nunghak lai ti ding hril ding tam tak el nei an ta. Pathien zarin kei khawm ka tlangval lai hla pawl inchuk a naw leh thil dang danghai hril ding chu tam tak ka nei ve ta ka lawm a. Anni khawm chuong ang mihriem chun Pathienin a ṭhuoi a, ṭhalai nun, a naw leh inchuk lai nun, khawvel thil le kohran thil khawm hril ding tam tak nei thei dinga nupa an hang insiem hi a hluin a ropui tak zet a. Chuong zing laiin, vawizana ei hun tawpna taka a nuna ka lei hril nuom chu, Krista hmangaina inṭawmpuia anni khawm an dam lai ni a liem hma kha ta, nupa inhmangai taka um ding le thina naw chun mi ṭhe naw raw se tia thutiem an ni bawk leiin, vawizana eini khawm Isu Krista hmangaina inṭawmpuia sungkuo indina, dam lai ni tlung taka hmangtu ni thei dingin vawizan ei ditsak em em a. Anni el chau ni loin vawizana inkhawmtuhai popo chu hmangaina le chu lunginsietna neia sungkuo nauhai, tu le tehai enkawl thei dinga tirko Paula'n ngai poimaw bek bek a Korinth khuoahai an fuina le a thucha hi vawizan hin ei rengin a thara hmang thei ding le zawm thei dingin ei hei ngaithlak ve ka nuom a nih. Hun sien la, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Le, hei nei thaw inla. Ei rengin ngir ei ta, an ta ding le ei bu fak dinghai inhlanna ṭawngṭaina nei ka ta. Ka ṭawngṭai zo chara Lalpa ṭawngṭaina hril ruol ei ta. Chu chu vawizana ei program, ei hun hmang zo dan ding ni sien la. Iemani thawmhai pal le ngir zawk nuom dam ei um am? Sunghai. Ni raw se. Ei hril nuomhai chu hun dang ei la hril pei lem ding ni sien la. Anni khawm inngirtir chuong loin, inngirtir chuong loin ti chun, ei renga ngirin, an kha ta inngirtir chuong loin, ei rengin ngir ei ta, ṭawngṭaina nei ka tih. Pathien hmaa kunin ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi lunginsieta hmangaitu, kan taksa le kan thlarau chen hmangaina le lunginsietna min khuma vawisun ni chen mi ṭhuoitu Pathien, i ṭhatna le i zangaina i zara min zotir a. Hi insung khawm nangman i ṭhuoi a, nau le tehai khawm nuhmei pasalhai inneiin fe peiin vawisun Roger le Ruthi khawm kohran dan ang taka inneinahai khawm hmang theia vawizan chen program i mi ṭhuoina le i mi umpuinahai popo leiin kan lawm a nih, lawmthu tharin kan hril che. Vawizanin u le nauhai, nu le pa, annawleh sungkuo laibung, annawleh ruolṭhahai ṭhungkhawm inla khawm thaw thei chu kan nei naw a, i mi hriet sa kan nei. Hi Roger le Ruthi khawm an inneina hin nangma hieng chen ṭhuoitu Pathien chun nangin a thar takin an hringnun, an taksa nangman ṭhuoia umpuia, an sinthawna le kawng tinrenghai khawm nangin taksa le thlarau malsawmna thara vura umpui ding khawmin i lunginsietna i zangaina tharin kan ngen pek a nih. Khawvel khawsakna, ngaituona, Annawleh nangma ram thira kan mawphurna le kan thaw ding ṭulhai khawm a hma tiema thaw thei dingin nangin taksa hriselna le thlarau tieng panga hratna le intuitharna neia ringum taka, hi khawvel dam lai ni kan hmang zo hma khata ringum taka nangma rama khawm ṭhang la thei ve dingin nangin a tharin vawisun hin remhrietna le varna thar pea an dam lai ni liem hma khata nangma ṭhuoitu ropui nangma en zinga, an khawsa theina dingin, nupa thila khawm ni raw se, nu le pa kara khawm ni raw se, kawng tinrenga hai nangma hmangaina inṭawmpuia ro an rela thil an thaw ni phawt chun a tlung naw um ngai nawh. Chuleiin tirko Paula'n Korinth mihai poimaw bek bek tia vel vela lo hril ang hin vawizan hin nuhmei lu chu pasal a na, pasal lu chu Krista a nih. Chuleiin pasal khawma Krista hmangaina inṭawmpui le Krista lungril puta nuhmei nau a enkawl chun a tlung naw um ngai nawh. Chuong ang taka an dam lai ni hmang thei dingin anni khawm a thara ṭhuoia umpui dingin i lunginsietna i zangaina tharin kan ngen pek a nih. Vawizanin aw khawvela um kan na, kan lawm lai ni, kan hlim lai ni khawma, fak le dawnhai hi, i min buotsai tir hlak a. Chuong angin vawizan hin, hi umkhawmhai le la hung pei dinghai le, fa tlang ding le dawn tlang dingin bu le hmehai an suong a. Chuonghai po po khawm chu i mi pek sa zing laia nangin kan ta ding senga mal i mi sawm pek a, i mi sukthienghlim pek naw chun kan ta dinga sietna le harsatna intlungtirtu a kar changa lo ni hlak e. Vawizan ruok hin chu Lalpa kan fa kan dawn dinghai po po hi nangin a tharin mal mi sawm pek a, mi sukthienghlim pek a, a chin taka inthawka lien tak chena ta dinga taksa le thlaraua inṭhang lienna an chang theina dinga nangin mal mi sawm pek thar ding khawmin i lunginsietna i zangaina tharin kan ngen che a nih. Kan hun po po i min hmang zo tir a, hun tawpna chen i mi ṭhuoi hi Lalpa nangin a rengin, kan lungril kan ngaituonahai chenin nangman a thara mi thununa mi ṭhuoi thar ding chein kan suksuolna ruok chu mi ngaidam dingin kan Lalpa Isu hmingin kan lawmthu hrilna le kan hnina hi nangin Lalpa mi ngaithla mi dawn dingin suol inthuka min tlantu Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Lalpa ṭawngṭaina hril ro lei ti. Kan Pa vana mi, i hming hi zam raw se, i ram hung tlung raw se, i dit zawng vana mi kan thaw angin hnuoia mi thaw raw hai se. Ni tin kan fak khawpin bu mi pe la, kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin, nang khawmin kan suol dinga thlemna chun mi ṭhuoi naw la, misuol laka chun sanhim lem rawh. Ramhai, ropuinahai chu tu ngai ta ni sia. Amen. Le ei program ei hun ser tak chu ei hmang zo ni raw se. Hin thawn la ma, en ro. Hin ai sa hin fak la rem la. Oh. Chunga ka in table si dun la, chunga i si la, ang chunga hung kan lon chung pat na sa. Pat lai. En ro. Oi. Lawmna chibai buk sup sup ei ti. Oh, hi da hin si ta la hung. Hung ro, hung ro, free ni hi. Pu Lalkhawngir le Pi Rimawi. Hello. A dawta fak a hik sing hma la ni ti kha ei dik ni sin la. Aw deu hai khan inphalam thak lo nei lo fak al ding ni raw se. Lu sem ding hi. Ei sem rang an man hi la. Min an lo la khip ta. Light man ko ro. Hey, ninga. Vawksa hme thei naw hai kha insuk ding aw. Nga buotsai ding a tih. Hello, la nga le. Kei hi maw? Rong sa um long rang, rong tai ru, mata me ka tu oi.